Tallinna tänavate remontimisel kasutatakse meetodit, mis analüüsib igat tänavat eraldi ja ka seda, mil moel lagunenud teelõiku parandada. Linnas on teekatetest vaid 16% alla nõutava väärtuse. Üks suurema liiklusega teid Tallinnas on Peterburi tee. Samuti on tegemist kõige kehvemas olukorras lõiguga, kus ligi 40% möödatud lõigust Euroopa sügavus halvas olukorras ning tee vajab täielikult rekonstrueerimist alates trassidest kuni haljastuseni. Sellel aastal me püüame ka lüüa koop maasse, et hakata Peterburi teed, Tallinna ühte kõige keerulisemat teehitusobjekti ka täiesti nullist korda tegema. Majaka tänaval on aastatega tekkinud sügav roobas enne ülekäiguradasid. Endla, Tulika ja Paldiski maate ristumise alas on samuti näha mitmeid lühemaid lõike sügava roopaga. Eriti palju on need ristpikk ümbruses. Kõige suurema liiklussagedusega on Tallinnas Pärnu maante Lõikjärvel. Hetkel teelõigu seisukord halvenenud ei ole, kuid sellel lõigul tehakse pidevalt hooldusremonte. See suure liiklusega teed, kus väga palju liiklus kokku tuleb, need vajavadki tihedamat tööd, tihedamaid teetöid. Tallinna teede olukord on aastatega paranenud, kuid olenemata sellest on ikka teid ja tänavaid, mis vajavad kohest remontimist. Paremaks on läinud nii praktikat, kuidas Tallinna linn teid remontib kui koostöö erinevate võrguvaldajatega. Linn on viimastel aastatel stabiilselt rahastanud nii kõnni kui sõiduteede taastus, hooldus ja kapitaalremonti. Inimesed aina rohkem ja rohkem väärtustavad kvaliteetset linnaruumi ja kvaliteetne linnaruum tähendab ka hästi hooldatud teid ja tänavaid ja mitte ainult lumekoristuse mõttes, vaid ka selle remondi mõttes, ülalpidamise, ehituse kvaliteedi mõttes. Tallinna teedeuuringu koostanud teede tehnokeskus soovitas linnal välja arendada huvigruppidele kättesaadava registri, millest oleks võimalik näha nii teede seisukorra kui teedel teostatud remonttööde infot. See võimaldab huvigruppidel sekkuda, anda nõu ja toetada siis linna enda otsustusprotsesse. Teede tehnokeskuse poolt koostatud ettepanekud ja soovitused saavad selle aastal abilinnapea sõnul täidetud. Esimese 4 päevaga taotles Tallinnas energiahinna hüvitis 7000 tallinlast. Paraku on paljud hätta jäänud ikka veel abita, sest senine riigi meede toetab elektriarvete maksmisel vaid neid, kelle sisse tulek jääb alla eelmise aasta mediaanpalga. Esimene nädal elektrihinna toetuste taotlemist näitas, et suur osa neist, kelle elektriarve sõi palga ära, jäid riigi toetusest ilma. Põhjuseks nende sissetulek, mis oli toetuse saamiseks, mõni euro kõrgem kui oleks võinud olla. Ühe inimesega ma tõesti ka vestlesin, sest ta nõudis kohe selle nii-öelda tagasilükkamise avalduse peale, nõudis linnaosavanemaga kohtumist. Jah, inimesel tõesti oli 70 eurot, oli teenistus kõrgem ja elektriarve ulatas sinna 750 euro juurde, mis tähendab seda, et keskklass kahjuks selle toetusmeetme sisse ei mahu. Eile jõudis valitsus kokkuleppele, et edaspidi alates jaanuarist kuni märtsini hüvitab riik osa kõigi eraisikute elektri- ja gaasiarvetest. Hüvitise suurus sõltub energia hinnast ja tarbitud mahukogusest, kuid tuues näiteks keskmise kommunaalarve, siis riik katab umbes kolmandiku sellest. Soodustuse saamiseks midagi tegema ei pea, väiksem summa kajastub juba arvetel. Selline lahendus mõnes mõttes võinud kohe algusest peale olla, et oleks inimestel lihtsam ja tegelikult ei tekitaks sellist lisakoormust nii taotluste vastuvõtmisel ja menetlemisel. Paralleelselt uue meetmega jääb kehtima ka seni kehtinud meede elanikele, kelle kuu sissetulek jääb alla mediaani ehk 1126 euro. Selleks tuleb esitada taotlus internetis või linnaosavalitsuses. Mul on 2 last ja siis on kodus ja praegu ei ole sellest võimalust tööle minna, kuna lapsed kogu aeg haiged ja kommunaalarved olid 320. Ja teie sissetulek? Sissetulek on 300. Eilse õhtu seisuga on hüvitise saamiseks taotlus esitanud ligi kaudu 7000 tallinlast. Kiiremaks menetlemiseks on linnaosavalitsused palkamas ka lisatööjõudu. Tallinna koolid on raskes olukorras, kus koronaviiruse testimisvajadus on igapäevaga suurenev, kuid kiirtestide varu hakkab otsa saama. Uusi kiirteste saabumas ei ole, sest haridusministeeriumi poolt jõuavad testid koolidesse alles veebruari lõpus. Ette antud kavakohased peaksid koolid testima 2 korda nädalas. Siiski on tulnud ette olukordi, kus kolletajal on vajanud testimist tihedamini. Näiteks reaalkooli üks testimisring tähendab koos õpetajatega kokku 1100 testi kasutamist. Direktori sõnul peavad nad optimistlikud senaariumi kohaselt vastu veebruari alguseni. Meie jaoks ebameeldiv üllatus, et me ei saa riiklikult jagatud teste enne veebruari lõppu, sest signaal, mis meile tuli detsembris, ütles ju väga selgelt, et toimub hange ja peate hakkama saama jaanuari lõpuni, nõnda ka oma arvutused tegime.
Sügisel aitas testida ülesandega ka kohalik omavalitsus, kuid oktoobris võttis riik korralduse üle. Eelmisel nädalal tuli aga teada, et linn peaks küsimusega tegelema hakkama, kuid hanke läbiviimine võtaks nüüd ka 4 nädalaid. Riik soovitas koolidel kaaluda Tallinna pakutavat tasuta kiirtestimise võimalust Vabaduse väljakul või ise teste osta ning hiljem omavalitsuselt kompensatsiooni paluda. Me ei räägi 2-3 testist, me räägime 100-tuhandetest testidest ühe kooli kohta. Need ei ole väiksed kogused ja ka koolidel selliste koguste tarnimisel peavad nad jälgima teatud reegleid, hankeseaduse reeglistike, aga selge on see, et tekib järgmine küsimus, et kes ja kuidas tegelikult nende hiljem need testide osa hüvitab. Koolid on väga-väga keerukas olukorras ja kindlasti ma ei välista seda, et testimisesse võivad ka mõnengatel pool tekkida augud. Olukorras, kus osadest koolidest võivad testid otsa saada, soovitab haridusministeerium rõhuda maski kandmisele, mis omikroni puhul tõhusaks kaitsemeetmeks on osutunud. Aga kui tõepoolest testid otsa saavad, siis see ei tähenda, et tuleb kohe automaatselt minna distantsile. Mask on üks efektiivsemaid meetodeid. Me oleme seda korduvalt tungivalt soovitanud, et soovitaks seda veel tungivamalt. Viimaste andmete järgi on nakatumise trend kõige suurem just kooliealiste laste ja noorte hulgas. Paljud noored seisavad silmitsi küsimusega, mida edasi õppima minna, milline töö valida ja mis üldse edasi saab. Kui neile küsimustele vastust ei leita, võidakse sattuda olukorda, kus üksed kavastatakse end täielikus motivatsioonipuuduses. Sellisel juhul saavad noored abiprogrammist hoog sisse. Teadmatus tuleviku ees ja küsimused, mida oma eluga üldse peale hakata, piinavad viimastel aastatel paljusid noori. Tallinnas on umbes 4-5 tuhat sarnase probleemiga silmitsi seisvat noort. See on just põhiprobleem, et ma ei tea, mida valida, mis mulle tegelikult päriselt meeldiks ja kas üldse seda nagu tööturul on vaja. Et paljud lähevad midagi õppima ja siis pärast neil pole seal ametiga midagi peale hakata. Kui sa nagu hakkad mõtlema selle peale hästi palju, siis võib tulla tõesti sinna masendus peale, et mis nüüd saab. Ma arvan, et kindlasti oleks vaja nagu mingit tugiisikud või mingid töötajad, kes nagu aitab noori sellega. Programm Hoog sisse aitab noortel motivatsiooni leida. See on suunatud Tallinna noortele, kes on vanuses 15-26. Selleks, et programmist abi saada, peab noor olema mitte õppiv ja mitte töötav või kuuluma sarnasesse olukorda sattumise riskirühma. Ehk siis, kui sa täna käid tööl ja sulle tundub, et see töökoht ei ole päris sinu teedas ja tahaksid leida midagi muud, mingit uut väljakutset või üldsegist minna kooli, siis võib täitsa vabalt meie poole pöörduda ja aitame leida sinus selle sädeme ja unistuse, kuhu poole siis liikuda. Kes on sarnases olukorras, võib abisaamiseks registreeruda meiliaadressile hoog.sisse@tallinnlv.ee. Teenus on noortele tasuta. Hetkel tegeletakse aktiivselt pea 600 noorega. Minul sattus see noormees, kes on 16-aastane ja kes oli riskikäitumisega politsei vaateväljas. Ja sealt siis järgnevad sammud, et ta ei käi ka koolis ega tööl. Ja siis me saatsime hoog sisse programmi. Sai individuaalset lähenemist, sest tänu sellele ta leidis praktika koha, mis talle väga meeldib ja on väga motiveeritud sügisest uuesti kooli minema. Hoog sisse programm on kestnud 3 aastat. Üle 60% noortest on peale abisaamist jätkanud koolis ja asunud tööle. Rotermanni kvartal laieneb mere poole ning hakkab ühendama sadama ja kesklinna vahelist ala. Urmas Sõõruma idee järgi kerkib Rotermanni soolalao ehk arhitektuurimuuseumi kõrvale kuldselt sädelev büroohoone. Rotermanni kvartali laienemine mere poole toob kaasa vähemalt 2 head asja. Esiteks jalakäijate liikumine siit üle sadama poole läheb palju paremaks ja teiseks kaob see kole hangaar. Jalakäijad saavad ärimaja alla paraja läbikäigu, umbkaudu samasuguse nagu sammastega maja puhul Rävala puiesteel. Seal piirkonnas on praegu Rotermanni kvartal enam vähem valmis saanud ja nüüd see loomulik linna areng läheb järjest mere poole. Linna plaan on seal saada väga hea ja sujuv jalakäijate ühendus, mis ühendaks siis mereäärt ja kesklinna. Ja Ahtri kuuega on detailplaneeringuga läbi nähtud ka hoones niisugune lai jalakäijate pääs, mis viiks Rotermanni kvartalist inimesed admiraliteedi basseini juurde. Rotermanni kvartal areneb aina mere poole. Ahtri tänavale soolalao ja Olereksi tankla vahele kerkibki ärimaja. Hiljaaegu kinnistu ostnud Urmas Sõõruma plaanib hoone teha kuldset värvi. Urmas Sõõruma on pikka aega rääkinud, et puudu on üks päris õige kuldne maja. Siin Rotermanni kvartalis küll üks hoone on, mida me kuldseks kutsume,
aga no ütleme, ta ei ole ajas kuldsena nii säilinud, kui võibolla alguses oli soov. Me andsime üürnikutele teada, et märtsi lõpus kahjuks peavad nad välja kolima ja aprillikuus hakkame lammutama ja selle järel ehitama. Rotermanni kvartal hakkab tõepoolest valmis saama. Järgmise aasta suve hakul täieneb see ühe omajagu mahuka büroohoonega, Rooseni majaga. Ahtri 4 on siis kaasaegne büroohoone. Siia tuleb 6 korrust kaasaegset bürood. Igal korrusel umbes 1740 ruutu bürood. Arendaja NG investeeringud näeb siis ette, et tulevad valgusküllased suured ruumid. Ahtri 3 maja juurest tahetakse plaanide kohaselt läbi viia ka 100 trammiliin. Legendaarne lavastaja ja kirjanik Matti Unt saab Kadriorgu omanimelise muusiumi. Tallinna Kirjanduskeskusel on plaanis eksponeerida rohkem Matti Unti loomingut läbi isiklike esemete ning luua muusiumisse ka uurijateruum ehk Untium. Kirjanik ja lavastaja Matti Unt oli mitmekülgne ja andekas looja, kes tuli Eesti kirjandusse imelapsena 1963. aastal raamatuga Hüvasti kollane kass. Unt oli ka väga viljakas teatrilavastaja. Linnateatri näitleja Piret Kalda jaoks oli just Matti Unt esimene, kellega pärast lavakunstikooli lõppu kohe tööle asus. Ma võin öelda jah, et mul vedas, sest eriti noorena tema nagu ei pannud näitlejat krampi, vaid ta vastupidi julgustas, ütleme ka igastust napakusi tegema. Kuido Kangur nendib, et lavastaja Matti Unt andis alati näitlejatele palju lisalugemist. See on harjumus, mis püsib siiani. Mattiga töö oli just selline, kus ta tõi sulle, ma ei tea, iga hommik tuli jälle mingi uue raamatuga, et kuule näe, loe seda ja see on ju jube põnev, kui sa loed selleks, et seda teatritükki seda paremini mõista või. Matti Undi muuseum Kadriorus, majas, kus Unt ka viimased eluaastad elas, annab hea sissejuhatuse kirjaniku loomingusse ja ellu. Nüüd siis juba mitte rendipinnal, vaid püsipinnal. Ruumid on nüüd Tallinna linna omad ning Tallinna Kirjanduskeskus saab mõelda püsiekspositsiooni loomise peale. Kindlasti me soovime säilitada selle Mustamäe osa, et Matti Unt võibolla kõige rohkem on ikkagi tuntud oma romaaniga Sügispall, millega ta põlistas siis Mustamäe kui linna osa sellise suurlinnliku elutunnetuse Eesti kirjanduses. Tallinna Kirjanduskeskuse jaoks on oluline luua ka uurijate ruum ehk Untium, mis tegeleks 60. aastate Eesti kirjandusega. Fakt on see, et tollal tuli kirjandusse niivõrd palju olulisi autoreid ja väga palju muutus Eesti kirjanduses, et muutus üldse väga palju see, kuidas kirjutati, mida kirjutati. Matti Undi loomingusse kuulub üle 15 romaani ja jutustuse hulk näidendeid, dramatiseeringuid, filmissenaariume, esseistikat ja 100 teatrilavastust.